tswa ke le kwana o boya le dithabeng tsa bohloko ndabeng ke tletswa ke lentswe la modimo mona lithi igama lika ntate Nkulunkulu lapha ne ke tla kopa kwabecela ukuthi ntate yebo ne ke kopa hore ntate Nka a dule mole Hausa- ekare ntate o tla mbaizisa amen ke na le motho e ke tlileng le yena Hausa- baratiwa o tswa hole hampe le nna motho enwa gona jwale Bona manje tla e tshintsha plek sashintsha le ndawo ke tlo e tshintsha plek sashintsha le ndawo ke tlo nka ba left sathatha bana re ba beya ka o right babeke ngane re ke ba right sathatha baka right re ba beya ka o left babeke ngabule kgotsong khotso baratuwa Barati- ke batla ba latimane ena Susa le le- utlwisise Sweet. hore Kuti. ba kobeile okolo mangwele ya tolo a otlologa. ongakwazi ba ukujamba robetseng Olele. ba tla tsoga Abuke. ba nang le lefuba A nang le ke tlo lefuba. honyela Ke tlo honyela. Samsone Nje. ke tla ba Ke ba slender mobe. kgotso Kgotso, bathandi. ke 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 bone ngiyambona motho a re mutati leino la ka le bohloko izinyo leino izinyo le a peina lapeina ha qeta a re aqeda ho doctor ya kudokta ha fitla ho doctor akafika kudokta a re ha le sa peina akasapeni a tshaba tang asabitanga a bone doctor a tshwere akuti tang tanga udokta phethe itanga tuyalikhipha ha nahana hore akacabanga udokta ei eyi ba tlo le hlothola ah, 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 ya hlothola alikhiphe